Oh, ento kan. Maan masih ngayah mai, bukan kasih ngalih-alih timpal dini. Inggih, alon-alon di mangku munggah, alon-alon. Ah, nika alon-alon. Tiang bu gagal munggah lagi. Gumi dini mula sing ten pegat kén seni. Mayadnya sing pegat-pegat, cuman pelinggih di peteluan daja gén pegat. Umaro seken karya agung. Mula Ida Betara hebat makelid. Suat montor ngimbang. Pura pegat. Betara makejos. 3 hari 3 malam, cus bim salabim terbentuk lagi sakti gumi di Munggu mula. Bikin yadnya ujiannya luar biasa. Tiang suksma ring semeton sareng sami, tiang astungkara ring Pura Dalem Sakenan pun udah 10 tahun tiang ngayah mriki. Kena mangkin malih ngundurang ngayah mriki. Yang penting napi? Sami ajak kenak, sami ajak seger, sami ajak rahayu. Yang penting pakedék, pakenyum, paras-paros, segilik, seguluk, seluung-luung, sebayantaka. Nak mayadnya monto gén tujuan tu mengalih ané ruwet-ruwet, pang kéné, pang kéto, pang nyak néné, pang nyak kéto sada, ané ngalih ke pang nyak kejem-kenyem. Ke pura kenyem-kenyem kejang, ané hobi spirit, spirit pang jalan, spiritual semakin mantap. Daripada di pura mau spirit kalah, keléng kalah, liu makutang keléng di piasan. Ini kan tongnya jak menang. Menang kangin, menang kangin. Menang kelod, menang kelod. Gitu. Nak gumi Munggu, gumi sugih, Pura Dalem, Kudang Dalem ada. Wah, gumi sugih. Ngaspal jalan di muka tuh kudang, bulan tutup jalan itu. Karena kan karya ini bukan karya luar biasa, mageburan gumi ini. Bukan hanya jalan maspal, kayak yang pelinggih maspal. Dini nu mendingan pelinggih coblok terus jumah jangan pelinggih anyudang belabar. Mena jaman pidan, nak tua pidan, nak aluh-aluh ngorin, yén ngaé pura beji, nak beji simbolné toya, da magenep gaénang yan, batu gén bantenin, begitu, terus simbol bejiné misi yék, misi bulakan, misi kayu gedé, jeta gén pragat. Puh, jani ngaé padma jumah. Madédél, wah, lengkap misi naga, naga apa dipijali sing itu. Kelingkan gitu. Wah, mangkul telah marno neng, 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 neng. Wah, gitu. Nek, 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 ujan, ujan, ujan. Menekan uli beduur, mangkulé pura beteng uli beduur, kéné nglénéng, blabar apa teka. Wah, ini jani Ida Betara rong jerang nih gitu. Nah, magenep-genepan bes sakti-sakti dah, mau jani tu. Yang cuma ngelah gitu pertigaan, misi pelinggih beda batu cenik gitu. Dani maan bansos. Niki polih ibah niki gitu. Wah, langsung jalané nyupitang, pelinggih ngedénang, mimpas kéweh. Akhirnya Ida Betara lecet liu. Lah, bempere makoso dibuka pelinggih itu. Bene kepeh bedik karang manuk ilang, bedik dadi karang apa, dadi karang pitik apa ada itu. Ilang muncul itu. Né montor Avanza ada kesret. Nyén sebenarné pelih Betara né sing bisa mimpas apa supiré sing mansin. Anak duweg-duweg leluhur pidan, yan, de kudiang-kudiangé pang nyak kéto gumi Bali tetep kéto. Jadi iki kan luar biasa. Maosang indik gumi Munggu, maosang aduh dalem wisésa. Alon arang ugané. Bini tiang ajaka, sing engkén sing jukune ajaka mai di mungkin gitu. Itu dong nyatuang tu sakit nasi stres. Ku gedeg basangi pilkada ugane onyo bangsa gam PKK 480 KK tu. Telu lima milih. Gedeg basangi gede nasi alih PKK ni buka sampai cawetmu buka. Ini di Bali cuma becai sing ragae tu kemudian milu politik. Kita menjadi orang harus pernah dicoba, pang taén nyoba, pang sing bogbog, berbicara di media sosial tetapi tidak berani mengaktualisasikan, pocol. Lakukan saja, masalah berhasil itu urusan belakang. Makanya taén, makanya mani, mani kaget mati maluan, ke di swargan takonina. Budaya kene ngapa? Budaya no gagal. Ah, yén tiang berhasil bukan ini no amat ya. Kuda di Munggu ngupahi raga. Isi raga, yén tiang kali ini berhasil, kija-kija ngayah pasti ngaba lengkap. Sound system ngaba, gamelan ngaba, wantilan ngaba, kayang penonton juga ngaba. Ampun, Mangku. Bagaimana? Berhasil naik? Masih kosong? Gagal. Ampun, nyindir kénten. Mana dan dados sama aku kénten. Orang hidup iraga jujur, orang yang satu-satuan kerjaan ini, dia inget-ingetan perjalanan, itulah perjalanan sang waktu. Nak kal dadi apa sing tawang, nak kal kéngkén sing kenepan, ada timpalé ngorta kekesemengan, bin maniné mati. Ada timpalé gelem di rumah sakit, ada kampang mati, bin hidup tuh. Nyakitin bin. Hidupnya nyakitin tuh. Mau 10 sih gini. Man nota belanja, stroke. Ajak ngorta, makanya nih. Oh. Mesaut sing karuan. Mandus, pandusan, kéngkén, jejak nak ngaben. Mandus, mandus. Orang hidup sing karuan, mati sing jelas. Karena iraga sing ditagih. Makanya cerita iraga di Bali, kéngkén iraga ngajegang bumi Bali, mendasar seni dan budaya, mangkin Bali mulai suba soléh-soléh. Pidan tamu teka ke Bali ngalih seni dan budaya, tetamu berkelas tuh. Jani tamu murahan tuh. Maélem sing idang, melélem sing idang. Iya, élem sing idang. Wah, brak, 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 di jalan. Yén to koné bakat uyutang, orang iraga merusak citra pariwisata. Yén to pelihang orang iraga sing bisa nyaga tamu, makanya kekéweh jani. Pada cara makurenan, anak lo tuh gitu. Pelihang sing dadi, asal bayu ngaku pelih, sing kenyak, di suba keselak ngeling. Terakhir ngambul. Lo tuh, yang melakukan gitu. Asal bayu pelih benapa, pelih tuh bu. Bukan kayak mana nih, nak ini. Semalu bu. Boleh sih rasa bu, ini langsung ini. Akhirnya mana bapak sih nawa tuh. Napa kéné tawang, situasi kéné tawang. Wéh, ke pura yén to, ke pura bukan, wéh, bukan pilkada, bu. Tumbén dia ngajak konan suntik vitamin C pang 14. Mana metakon, nah, pas nak mana istrinya ini merokok tuh, wah, kelau. Aba ke salon suntik vitamin C, kapilihin masih nyuntik, dia bener ngenah itu suntik. Mau ngenah, mau suntik. Pang 14 suntik, 14 kan putih. Sudah bulenan benar. Nah, kadang bulan kampanye peteng-peteng kan aja pang saruan bedik. Tuh ngoyong di bucu bagian. Di bucu nyongkrok gini. Sing tawang ukuran ni raga ni teka bukan kopi ni. Pak, pembantu ni ke? Nggih, pembantu. Nak zaman jani yén pelih bengadu, mana iraga jujur. Yadnya jani gaé yén sing beneh bengaduang yadnya bisa yadnya mesombong-sombongan aja. Karena ngomongang bakti kéngkén, yén bakti saja bakti, pang seken bakti caranya kéngkén. Setengah dari penghasilan harus kita sumbangkan dan aturkan kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa bagian dari asih punya bakti. Tuh, asih kéngkén nepuk dagang beli ni. Asih tuh. Punia nepuk nyama-nyama, sumbangan lewat dana punia. Baktine apa ane nyidang, te aturang. Nah, ini kan praktis begini. Modalan jero gesipuan dia modalan telu modalin. Usah desa Prajapati. Beli larutan besik. Pocari Sweat besik. Misi Teh Gelas sampai ini ale-ale. Rangkai dadi gebogan. Apa ke Prajapati suwun jedok. Berangkat di Prajapati, meleren di pos Hamling, kisidang posisi ini kan. Pang baru nak gebogan. Tukar posisi, yin suwun. Pah. Mapunia lantas seret, krek, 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 seket, krek tasnya. Suang punia, tes, mali. Nyak cara, nyak cara sangan itu panak liak Ratna Mali, kayang mapunia ngremek bungutnya. Tulis aja, Pak, tulis, Pak. Saya ikhlas nih. Ane nulis sing ikhlas. Masalahnya apa bunga emas itu mededel di nasi misi bungkungan nyawan tuh. Wah, bunga emas nih, wah, kompren, kompren, kompren. Cara kang di Batur gue ngaben nang gede-gede itu. Bunganya pasti cara bunga kang gitu. Lambihan bedik. Bunga emas, tuh, megelang India, 14, 14. Oh, yen tuh man. Yen menek ben pok. Ya, yen menek ben pok 2029 kan. Luar PDI. Tadi luar PDI, luar tangan, ayo. Jadi kampanye mangkuk. Nah, Aku mula banyol mula. Kemudian angku jangoté kaki jeki. Lagi. Ring penabuh. Urusan. Kiap. Kiap, raga kiap mesti. Mesti. Ngayah saja mah. Mesti mangongkos gitu. Ih, mai. Ya, salah kali mana? Gimana TPS-nya? Ada pemilih? Tinggal. Kaki, kaki. Kepadang limané, tindak-tindakan bagi setan sing makejang kakuasan Belanda, sambutan sing Cuman kangen. Wah, iya, es. Boleh dengan celana poléng, seneng kali. Kadé seger ja bayu. Jani nak berangkat no. Yo. Rekremasi. Aduh. Bapak. Dong opak né. Betua kéné dingeh ja orta, gen melantik kaki sing idang kemo. Nak mati sing ada uliané nyén suud matimpal. Éngkén Bapak sehat. Gagal. Hah? Gagal. Ya, gagal. Buung melantik. Seken, Pak. Kan bengai jas kal buka, jadi dadi jas hujan. Si Pak, ben. Aja tepuk kaki poton ci di, berarti dadi kaki mecing jani jak, Pak. Gak mau kaki memecing jak, Pak, mepak jak ci, ka apa je kena yang orang. Aing gaya kan, wih, di Pempat Kediri poton ci ni kéné tu. Apa nyet ci ka nyelak, ni nyelak gil. Sing kono ngorin sing tone inget coblos. Eh, dikit-dikit, sah ci. Penyakit jenis tu. Ada mesti ngwalek, Ben. Sing jangan walek. Kalau kegagalan itu adalah kesuksesan yang tertunda. Ah, teori gitu. Ada. Kegagalan itu adalah kesuksesan yang tertunda, itu teori itu. Ada gitu. Kegagalan itu adalah kesuksesan yang buung. Engkén sehat, yang penting segar sih gitu. Tunggara asam lambungnya kumat. Hah? Asam lambungnya kumat. Ajan itu basang ci piratu mungkin. Kéngkén dia cara katak betak kéné jenang ci. Nyangket-nyangket. Sing ja kéto untung ci sing dadi wakil, yén dadi wakil apa men saluk kéné men ratu potong ci cepak. Cara celuluk jenang. Laki luwung san potongan itu. Ising somong. Pidan kan gedé bayu jani sing tua rongkot, ba pidan gedé bayu témok encin bolong. Ya. Apa kadén ci aja? Kadén kieu gitu pidan ukuran gedé bayu ukuran timpal cin beling. Mong ci sing dadi nak ngomong cara gitu. Apa orang ci mara asam lambung? Asam lambung kumat. Nyem kéné awak ci tuh. Enggak nyem. Timpal kita pada usud-usud jam mana ini ada yang usud mati. Liang aja mirip kena cimen kaki mati ya. Sing liang. Buang mati nak bemahan mati urin mulih ngajang Sang Sarudaratma. Ya? Sang Suratma urin mulih. Kena aja iya. Boboman mati, boboman mati. Kal kijo nih. Kalau bani mau tembak, tembak. Ayo ini. Oke, Bapak lain. Cok aku tembak nak ini. Dia ada jadi kita lagi belanja pipis, Bang. Ai, ai, boman mati menek kangkul-angkul. Boboman mati lu. Jak dua nak koneng kaki. Woi, Ki, apa alih mai ketua kaki? Oh, diangkul-angkul meneh. Mati ketua kaki. Mulai lu, Bu, suargan merehab. Oh, nang manibah. Titi uga lagil kelubah kone. Dah dia jalan tol. Jalan tol Beli Mandra tuh. Bungut ci Beli Mandra. Beli bucu tuh. Bali Mandara, Beli Mandra. Dadi mesti telek kotok ci calon wakil kene. Mana tepuk jalan tol Beli Mandra telah mati lampu itu. Beli ada tepuk petani jalan tol Beli Mandra gitu. Bali Mandara. Oh, gitu. Obat asam lambung gampang. Apa obat? Wénten semeton riki ring Munggu asam lambung. Wih, dini gedé. Yén madué asam lambung kaki mang resep nih. Bu banget pil-pil ya dokter itu. Pil apa? Pil apa karena itu formalin apa ada itu? Artiné obat herbal, anggo obat Bali. Obat herbal itu apa? Wow. Bénjang ané madué asam lambung catat nih. Serius nih? Siapkan. Kimantan gitu. Nih, bu nganggo kéngkén ki serius. Men sing kaki malu neng kena ngudiang bani nyobiang ajak semeton di Munggu. Pelapah kali yéh. Oh, pelapah yéh. Pelapah yéh di panci sing ada ya bong rodok. Hidup kompornya? Hidup pang liak. Tekuk tengah cinta sing. Alih. Ini nawang, ini pelapah yéh. Mengkompor. Sing nawang pimpinan tertinggi aja nih. Jejak cang bong cinta sing. Oh, kaki pimpinan tertinggi di dunia sekubu nih. Bungut ci sekubu. Bini ngomong sekubu. Sekubu tuh sekubu khusus budaya. Konyol nih masalah film Lingga Yoni kan. Semenga merebuka HP 28. Petawa kiki, petawa kiki, nih pimpinan tertinggi. Sugro aja bagus. Aja, sing sekan niki nggih, bénjang. Obat nih, yéh hangat gén. Yéh. Yam tuh minum. Sing yéh hangat. Jani jemak jeneng mesti soroh bebungkilan. Soroh bebungkilan tuh modelnya. Isén bungkil kunyit cempaka. Bungut ci bungkil cempaka. Isén kunyit jaé cekuh. Isén kunyit jaé cekuh. Iséné lebin, Dik. Oh, isén lebin. Au. Oh. Boyong rodok yéh tengo di panci yéh, ditu masuk bedik kuangén. Nggih, oh, apa, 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 kuangén, kuangén, mebakti. Panak semal ci wé. Jegak ceng nasi ngén. Ora nak bener-bener bes kena. Wangén, totoneng sonik ni, ni, wangén. Parfum. Ada. Parfum barus. Parfum nih, parfum nih. Aja parfum. Mana nih mimi itu kok kapur baru. Soro wangén. Oh, wangén. Baso nih, baso, baso nih, mimi. Ngorodok tengo kadi raso yéh di panci segitu yo. Oh. Si duri maro masuk babaan. Babakan polé. Sing. Babaan kulit bé céléng. Oh, tuh sing obat asam lambung tuh. Kuah tuh kuah. Kuah. Wong kuah bunguté. Wangén. Kunyit. Gedeg jo basang kaki ben, jo ngenah-ngenah. Kaki tua ketuang ci. Kajan to né. Hormat nah beno ngajak nak tua, men sing ada jelema né napat, sing gumi luung ci cari jani é. Sing ngajak kaki, jangan hormat, ajak reraman, jangan bakti. Men sing ada jelema né ngudiang ada reraman ci é. Adi tu bisa ngomong gitu. Yé, sangkalan hormatilah orang tua, kadang gitu. Mana apa tu ci gumi luung ulian jasa jelema né? Serius yé, Belanda teka mai jelema né nglawan. Belanda, Belanda né Belanda mai. Belanda né ada pedaun né. Belanda. Tu ada jual lawar Belanda gitu. Eh, bodong. Belanda tu, Belanda. Belanda teka mai jelema né nglawan. Eh, ten sing juari ngoto né keto-keto. Jepang, kudang Jepang ngabas seki bulan pidan. Hebat, ngomong kelewang. Né ngabas Jepang dah umah. Jepang, Cen. Ungkul-ungkul lu genteng. Mana di pagar tu? Jukut tu, jukut. Jukut, juju, kukut, jukut. Lu bungut cuma pelit nih. Dia ngajak balang sangit mainnya nah. Tuh, kéné-kéné gén. Né soroh pergina né sing payu gén ngajak. Tuh, jenang ci bejelék né, bin jelék jenang. Luung jenang ci cara busung lapar. Sing cara busung lapar sekarang. Eh? En nepuk temuyuk masemprot. Kaki. Woi. Matimu, matimu. Nanti gua nak jadua mati, cang aja ngaben. Ci kan betua. Né bu imang bangka. Hah? Hitung ni bu jadua mo. Nyén orang ci mati-mati. Ya, eh. Ya, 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 ya. Jejak kan nasinya. Bu kéto angot tu sekenang yén bu kéto munyiné milu kéto. Ci bu aja cang mati. Mati né. Mati. Ulih dija? Ulih ditu san. Dija tekan soroh kéné-kéné. Né bu celepang kepancian yéh kodok. Lablab nas nah. Apa to mamah? Ketuk tengah cinta sama. Halus nak ngomong ki apa tuh? Nah, jeneng ci kan kaki cek jijik menodong. Jijik. Jangan benar, Ci. Eh, jangan salah. Jangan benar. Sing ngerti apa, Ci? Nak tua né. Nak tua né. Belah ngomong ya tua. Kondén lekak tu ci ngajak mémén ci jelema né ba dadi pergina. Mémén ci kaki memitrin nang bidan. Bani kaki memitrin mémén cangé. Ngapa masih bani né nak kaki mau playboy kelas kakap? Dah je jelema jumah gedebong bolong engsok kan. Oh, bener. Mémén cang sakti. Dija sakti mémén ci, mémén ci biasa nepuk cang. Seken sakti bisa ngeliak. Mémén ci. Ah, mara bisa nyoda di helikopter. Serius? Serius. Tadi tawang ci tepuk. Kan dia mau balik TV kena di ruang tamu negak kena. Oh, negak begitu. Ya. Mémé ke tengah aja pulas ba peteng kena bangun kok. Aduh, gitu. Tadi helikopter mémé né gitu, Cang. Sing helikopter tu mekekeh bangun tu sing helikopter tu kadang ci helikopter. Eh, sing helikopter mekekeh bangun mémé gitu. Tuh, tuh adanya asam surat, asam surat. Saram susat. Saram susat. Aduh, ki belok sa, aduh, belok saja, jejak dua dengan tengkurap. Ci, ci. Apa? Sakit batis tengkurap. Sakit batis, badan mati, mati. Wah, siapa, Ci, ya? Eh, ben mani, Ci, ada kija. Sing ada kija. Sing do ke samping tu dia main. Sing ada kija. Ben mani ada kija. Sing ada kija. Mulih ke penatih nah. Nah, nah, nah. Klepot no bungut teh. Ketek coba sang. Mau munyi nak milu kita. Mani ada kija. Saya bisa munyi kita. Bisa. Bisa coba. Ini caranya. Sesep karbit. Mau keplak, bungut teh mau keplak. Sesep apa sing tawang lemone neneng. Ya, gitu. Tadi sing ngomong aja nak tua ngawang-ngawang. Halusan yang ngomong aja nak tua halusan. Nih, engken, engken halus, halus semua. Halus gitu. Medi sing ngomong kéto. Karbit sesat. Wéh, kabrit kéné sesat. Kabrit sesat. Meledak bedi bungut cikak. Orang ci meledak bebungut cikak. Betén mekisit bungut ci ke otak kecil. Bungut apa mekisit ke otak kecil? Yén bo misi kak di jené ci. Oh, dadi sing orang ci bekak kak kéné cici kéto. Ci masih lengeh kak. Si kutang bungut ci dasar. Apa sih tawa kéto? Belog sajan dadi nak tua. Kabeh bang pada sesem meledak bebungutné. Puk kita. Wéh, iya meledak tabang gedé. Tuak. Itu mau keblok adané. Yén mau keblok sih kéto. Nggih. Blok. Oh, kéto yén meledak. Meledak. Gue tunjukin mana karbit mesesep. Gue tunjukin di perempatan Kediri. Iya, mujang kéné. Mujang di Pemprat Kediri ya. Perempatan Pemprat, Pemprat. Cek, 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 kasih kita sana. Sing tawang. Sing. Iya, kéné di Pemprat Kediri sing tawang. Sing. Iya, nyelak dia cicing. Sing tawang. Ada kéné di perempat Kediri ya. Calonné gagal. Nyén gagal to né. Ci gagal ngap. Sing, sing nak milih. Cuma nyamai ci ngelih suara. Salingan mai jumah to sing nak milih to. Kuda man suara jumah? 400. Oh. 400 man suara. Ané milih ci kuda? Ané jam milih 12.000. 12.000, pat keliu sajan sing milih. Wih, ya, Jang. Gua langsung pesuang ling grup Merajan, pesuang. Bubarang grup. Merajan sepet. Merajan sepet. Betara berarti sing memihak jak ci to, usir Betara Ancé. Padahal kéné. Kalau kéné-kéné jak ci bergaul, apa tawa aja mau lelasan ini. Sing lelasan. Nih. Mangku dinemuin. Kan nepuk mangku nguntungang krénéng. Oh. Nih. Engké lah. Yang krénéng. Ya, madi tiau, tiau. Mekeplug krebel. Wah, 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 gitu langsung nengok. Tuana, matiang, kipe, matiang. Langsung batal, langsung kéné bangun, oh. Ini Betara. Kau ini Betara. Oh, dong cintaku. Dong, jero to, gan kéné to, gan Gas Betara. Meledak to sing. Sing kéné, al, apa sing tawang? Tawang apa sing lemoné? Ajan. Kok piye, kok cang borin tadi mangkut lemot-lemong cie. Antam cang cipelo nyén. Be, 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 kan kok mangku merekak. Meni, nah, nah. Ida Betara lewat. Betara pol. Durus mamargi. Durus. Ini gedé saja nyonya nepuk. Aduh, ah, jijik. Di ngumel aja pasang kaki ngelot jeneng jelema ini. Mekele, mekele, cang kita ngemem cilingis gas ini. Misi babaan kulit Céléng. Tekuah, tekuah. Terus mé, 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 lu nyé. Oh, nyél, nyél. Kalau sudah nepuk, engkén kabaré. Monian. Besugih jani ngoyong ke jumah engké yo. Gaya lekekeren, dingah oto panjul sukses, ngelah toko elektronik. Dija. Di mana kabel gini sih? Wat kang pesunel ya. Nyak munyi kéto. Nyak kapa-kapa munyi cenik ngangon ngalih gaé ké. Anu ngalih gaé. Coba sangka. Ya kéto muli man mangku misi putu. Dak coba sangka. Kan, kan dia di. Duh, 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 duh. Jadi, nak enak-enak. Jang, ci borin, do ngajak jelema tua né, jelema tua udah jumah-jumahan, stres né. Emang bangsat tuh tua tuh. Stres aja. Apa orang apa, apa orang aja. Yang berita kali di Penatih. Oke. Kan nongkrong ngayah di Balai Banjar. Hah? Begitu ngayah Balai Banjar, ajak kan di Kelian mana. Ajak 400 di Banjar. Kedua asa teka. Begitu ngayah di Pura Dalem, sudah teka, dan basang tunyel Pura Dalem. Iya, oh, nunyel Pura Dalem. Onyo teka kayang pemadam kebakaran, kayang wali kota teka. Iya, gara-gara tuh. Nyén? Né lemo né. Tidak. Jelema kéto bengkok, nak tua né. Jelema, jelema jegeg kan nasi né. Halus ngomong nak tua. Ané halus sama. Polon né. Kaki. Engkén? Cang makita ngungkit. Apa? Ngungkit teng bungut ya. Ada ten balang sangit ngejitin bungut sombong. Gue tunjukin. Ada ben. Tuh ngawag-ngawag ya, tuh jelema sakti né. Bisa ada di helikopter. Mumpung liak jumah dan cinok dadong kiba is the best in the world. Nanang né kanti kerauhan jani nu. Mersatu bisa ngeliak, yo baget, yo baget dadong kurang kaki ba ketua DPD Liak Denpasar Timur. Serius? Ngenang-ngenang ke dadong, eh? Iya, kajang Clione nyebat mulai. Tapi kita ngeliak di jalannya juk nas ngajak polisi ya. Tadi bisa. Dari motor sama samsat long tiba. Karena siap gabung nas. Oh, aduh, liak gitu sama samsat. Ngenah-ngenah, ngenah-ngenah. Ngenah-ngenah, jadi semua di macam-macam jadi. Yang tadi ya halus-halus nak ya. Hah? Ten dadong kaki ketemu jak depan cang, eh. Dari kaki takon yang ciri, nanang ciri jo. Ba mati. Ih. Ba matanam, ba matanam kang ke jani sing mentik-mentik po. Nanang ija? Ba mati. Ba mati. Ba mati. Oh, patuh. Nanang ci ba mati. Mati masih bo. Nanang ci kan nu stroke. Boleh mati ngalih. Wis aja we. Pang ada aja nanang kang gitu. Pang idang reuni gitu. Oh, gini caranya, de ba mati. Nanang ci ba mati. Ba mati. Ba tanam. Ba tanam. Sing nyak mentik. Sing nyak mentik. Nanang cang ba mati masih tanam. Sing nyak mentik. Nanang ci kan hidup nu. Tanam mau pengal mentik. Ah, coba kan nanang ci nu hidup. Ya nanang mati tanam sing nyak mentik. Ané hidup tanam. Jenang ci jelek, kalau petan ci sepet-sepet, eh, bogong ci wé. Eh, lutung kaki. Ajan. Bojog. Segar-segar mak lekad hidup mati-mati sing dadi tagan nang. Jani segar yén mula gumanti kemo jak mati. Nyén? Nanang ci eh. Bo, kemo. Nang ci mesti. Bo, geus 2021 eh. Cang 2009. 2025 né 12 pang nanang yo eh. Oh, serius aja ya, pang, pang idang reuni gini kan sih setiap nak segar jumah nak segar. Don nak sing dadi benok itu sing nyicing ngelah nanang, nanang kaki bapan bapo jumah anggo nanang. Oh, dadi gitu. Dadi. Kencang sing lah nanang. Nanang kaki yang anggo nanang. Dadi gitu. Kencang sing lah kurenan. Kurang yo silih. Dadi silih. Cepok kencang. Bang, nyilih bungut po. Té ningal mangku manyudeng. Ngayang, ngayang. Cidot manyudeng né apa kéngkén? Aduh, nyonyo jemangat. Kéngkén? Nyonyo sakit né, Po. Kenapa? Mikir mén, urip. Eh, cicing. Dija ada muani belegeran mén. Yén ada tuh cewek cara ci jijik kan. Aja men luo ke jenang cara cai aslam kuku kaki sing nafsu ningan jenang cie ratu. Jangan benar kaki. Jangan salah. Jak kéweh jangan caneng jelema ning endi nah badeng-badeng ci munyi dia. Dulu agak konslet semenjak ngayah di purung kena krebek nyabatang klemeng. Oh. Dong ci dong rago mangku kena klet gedar tuh. Wah, madi dia sok lu aku doang kleneng. Mani sing beng leneng. Kok peluh pidit pesu kesto. Ah. Kok peluh pesu pidit jedar ketu. Kene kebrek kau tuh. Klet jedar. Tobo. Apa? Klet jedar. Aduh, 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 aduh ngomong gitu. Aduh jijik. Gelo-gelo seken nyakitin ci subuh amamu. Jangan nyakit jelema ni kan. Mula jelema semenjak kena kejadian kini tu, apa dan kejadian nyabatang kleneng tu, mula itu agak angin-anginan. Mun sangat pidan uga ni kan bang bantuan ya, Pak Bupati Badung. Aja. Oh, gun ngaben masal tu kan langsung bang bantuan. Apa? Ngaben masal kan. Apa bantuan? Pengabenan. Tapi kan gua ada mewakili bapak ni. Cang baanga bantuan pipis, baanga bak wéh pipis. Ci gumin ci sugih. Sing lah pipis gumin ci. Peken gén ci nyilih sucangé. Dija? Peken Badungé. Apa ora aja ya? Peken koné ci nyilih. Peken Badung. Ya. Oh, nyilih ya? Nyilih ya. Nyén ngelah to? Cang menehné, kalau ditu ngoyong. Badingah, badingah, lebo sakit bangké. Peken kaki nyilih kéto. WC ci kalau mau benin, benin nemen. WC né cén? WC ci né misi pintu gebyog dah. Dija ada WC misi pintu gebyog? Kaki menyilih WC né misi pintu gebyog. Sing ada. Mara tutup gebyog. Ayo ngagam ci do. Wo, keadaan itu. Engsel misi adaan itu. Petan ci ngelah ku peken. Né boyong. Peken Badung to nak kéto saling akuin, né nak sing ngelah gelahang bareng peken mriki kencang lah pidan. Silih ci, anggo ci terus. Tapi bisa cing lah, taén sing dingeh adan peken Tabanan to. Sing nawang cerita ci. Peken Bringkit sing. Bareng sing ya mai ya kuring gelem. Nyén? Cerita. Ya gelem wé tuni. Tut bareng mai tut, ai cang gelem pok kang wang nah kéto. Silih bungut kaki ladin kok nah. Bungut cang sih. Au. Aduh. Nah. Sontol cang sih. Do keras-keras. Né aja. Aja. Ayo, ayo, ayo. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Oh, ya sing itu cang bisa mesiat aja aduh kok. Nah, ci masalah. Ya udah cang belasan ci. Adi cek witan mancak nasi gelem ini nih, nah. Mai, mai, mai cing. Mai. Panjul, panjul, panjul. Nya dan cie. Panjul. Nya dan cie. Panjul. Bekanjul, mekelo sedang nepuk ikan segar. Gedé nang bayu wé. Orang, orang segar, segar. Segar, segar. Leman, leman iyané orang. Segar, segar orang. Segar, segar. Segar. Itu nak gedé nang yai. Idis ngadé. Man pesanas dini ke dokter 500 kesen. Wé, nak ngayah né. Orang, orang ngayah. Orang aja orang janur dong ngomong pis. Ini orang janur. Né, né jeneng kakah tu kulit né belah-belah bae sih. Sing udah janur ada tu. Nyén? Udah busung. Gaya ada wah kamera baru putih bae sih kedek. Kedek. Kah, kah, kah. Borin bedik ngapa sah telek kotong benur ke kita. Wak bae gua malu ban usam ke kita. Coba nih. Kurang né bin sik kurang né. Wih, sariawan batis kurang né. Belah-belah. Awak ci buk tudé orang ci sariawan tu pegawai sepa bisa bungut ci kelepot anget lo. Iya ya. Orang yang ngeplot kan bungut lejak nih. Kelepot kita ngeplot, kelepot. Pegawai sepa tu. Pegawai sepa tu berarti mikit-mikit. Biji-biji. Pengen. Mau kita ni cang nyeduhang Baygon je. Orang ki bareng kaki ngenot ni ngenang jelema ni cak ngencanang jelema kéné kéné. Nek alus ngomong. Cing ngurunguang. Ci kaki. Kaki ngurunguang ni cang melapah ya hangat. Kajangin cang bungkilan. Pasti ci menak Betara Wisnu ni. Iya. Kemo. Sing ada menak Betara Wisnu. Cikal kijo. Mo. Pasti menak Betara Wisnu. Sing. Ujang. Kang alih jinah. Ngalih pipis. Dong ngomong pipis dini. Dong lah, nah, ada sing ada mabayah. Sing ngomong pipis lah. Gen. Sing ada mabayah sing nih. Sing mabayah. Aing. Tuh. Rah janur kuren man samas. Yang malu nih, ini benar nih. Sing orang sing mabayah. Mungkin ini semua bayar cang mulih. Pilkada bu kalah mau bayar semua nih. Nah, pasti nih, cén nih pasti nih. Ini pasti busan pemaan biar sekan. Samas kéngkén nih, samas kéngkén. Sama sekali sing mana apa? Wah. Itu mulih, itu mulih. Ngap, ngap, ngap. Pipis totono bukan segala. Nya, timpal pasawitran to né utama, sing kéto né. Bedinga, pipis to bukan segalanya, timpal pasawitran to né utama, busan nyemput cang kéné ya. Engkén ya. Raga né ajak mai né kuda kira-kira bayar. Maka dini luung makudus demun, pipis to bukan utama. Ikupang néné naik kedéng. Memang cibang jejak ceng nah cibang. Gaya iki awak selem dengas gitu. Eh, di kéngkén carané mapayas to. Kok bisa kayang bong no make up-é? Sing make up. Nak bongé mula selem. Sing selem, sing selem, sing monto putih nak, eh. Putih orang. Putih kan itu. Masa putih? Ah, putih puan buka katih. Dong ngomong pipis lah katié, awak sesai mai. Maro kadén ditu apa sekondén raga kal pesu, nunas ica ring Sang Hyang Taksu, malarapan antuk pejati. Pejati apa isiné? Bas pangi tingkih nyu daksina, duur daksina misi canang. Oh, duur canang misi sesari pis bolong. Oh, pis bolong. Yu, yu. Anggon neteh 5 juta. Patuh kénto kowe kaki. Da mikir pipis, iraga mai sawitra timpal alih karbité sesek. Nah, bam ledak puk. Nang di, bedingah. Oke. Guminé grubug. Ajan. Semenjak Pak Bradah tidak lolos. Ci Pak Bradah. Ih, malah sing lolos Bradah, dah lulus ya. Yang awak-awake bo memunyi, pang sing nyampah. Ida nak mapragem sang madui jati. Iya. Ida bega Empu Bradah. Awak-awak Pak Bradah cara ngauk nanang cing Pak Bradah. Dané sugra titiang kéto nak matur apa kadén iki? Dané Ida Empu Mukruyuk siap disubukan. Main dia mulai jago kepeken. Nyeng lah gaé nén kadé legu kadé jeno. Itu orang jani tugas iragané. Nangkilin minakadi. Dané Gusti Patih Jagal Mangsa. Pamekasé dini di jagat Lembah Tulis. Gitu. Mirip. Siap, bom, makaruyuk. Kukuruyuk. Oh, oh, dua tengah. Nang aja, tuh siap bojong galung. Jani kéné, pasti kasepan tangkilan dané Gusti Patih. Menghilang, alih tongos. Jalan nak ibo nak, eh. Kiper, kiper dini, masih dini teko Patih sing. Nah, mripet kéné ci ajak ngorto dia. Sing misi cara di baliho né. Oke. Tukang undang, mangku jero poleng. Oh, satu jero poleng. Ini antos mana jero polengnya? Dia laku jero poleng. Jero poleng nu melajahin sastra. Bang, menduung baliho tukang ngujud. Ngundang jero poleng tumben, di munggu misi ngundang. Ternyata jero poleng ngundang peserta cekiang. Tepuk kaki pit, ada di belakang tepuk kaki. Jero poleng aja laku ya, Leng. Apa, Leng? Leng, turun celeng. Roleng. Roleng. Jero poleng gitu genep ngeroleng. Mun daripada ci mangku panjul kunjul. Mun ci mangku sengap kungap. Yén ya terus dadi mangku. Sing kuki itu. Kuki. Kadé ci tukang masak, kadé ci kuki. Ayo, tangkil, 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 Gusti Patih. Yén gula janur ada dadi mangku sing kunur. Yén di Kupang dadi mangku nasa. Kupang. Eh, dong dadi mangku nah, dong, dong. Jelek saja ada Kupang, bro. Nah, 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 nah. Tepuk kaki ke yang maro. Bae sesembiar, oh, nya. Genap bae sia misi oh, isin, jaé, kunyi, cekuh. Lu guling jemak, nu guling jemak. Cuma genap, bolehnya baget nanya ayah tuh. Ini, nah. Dia jadi nih. Hah? Dia jadi. Sing dija mau balik kemo ke? Nah, nah, nah. Misi mah kita. Misi mah kita ya. Kagiatan. Kagiat.